Oke bos, Assalamualaikum. Kita mancing lagi bos. Hari ini kita mancing ke Bagan bos. Bagan di Pulau Kumbang. Bagan biasa kami sebut dengan Jermal bos. Oke, di sana bos. Itu kawan-kawan ada 6 dengan saya berarti 7 bos. Kira orang ini minta telepon tapi perhubungan. Waktu di pulau. Pulau Cermin. Woi, kalau itu anak kemarin tuh ya. Ya, makasih ya. Bagaimana perasaannya Bung Tony? Ya, bercampur aduk. Coba ya. Pasti dengan buktinya. Bercampur aduk. Sangat senang. Tidak ada bawa tenda. Dikarenakan belum mendapatkan pergi strike. Nah, begitu strike tunggu saatnya kita akan mencari monster laut. Nyudut lagi. Bung Yanda. Bung Yanda. Hi guys, welcome to my channel. Kita kena hujan es keterima. Jadi aku yang dari. Makasih lu, ajan lu. Cuman kita anu lagi. Videonya ya. Bukan ya. Pakai nama album. Andre. Itu bos, kawan-kawan dari Sukadana yang akan pergi mancing trip kali ini. Dan jangan lupa bos di like, subscribe, komen ya. Sampai ketemu bos di spot nanti. Oke, tonton terus video saya.
boleh strike ke macam mana? Aduh, belu. Tak tahu apa ni wah. Ha. Jom, kau nanya anda apa? Tak boleh kawan. Lumayan bos, lanjut lagi. Bung Tony strike. Kenapa itu? Apa? Nyangkut deh. Nyangkut deh. Mas angkut deh. Angkut deh. Hah? Ini mantap. Kenapa itu? Masih. Bersih sekali dulu. Apakah pari? Apakah gimang? Apakah? Tahu pak nanti timbulnya dulu. Tahu ada. I like. Hah? Musuh lah kau ni. Oke guys. Memang sengaja kita lama-lama ni. Biar padu sedikit. Oke. Strike
Lagi bos. Tidak amis ya. Bul. Mr. Blue. Ngok. Ikan makku nih. Apa dek? Paling uyun nemu kan ngorok yang bisa bersengat-sengat deh. Iya kawan ya. Sengat-sengat deh. Makin kau dah cakap depan telinga, kau dah cakap muka itu makin yang panjang. Kaki dia tu. Apa yang ngorok yang kau ikut itu dah. Sampai tu. Mohon kau ikut. Tegak. Tidak ada. Bergugun. Astagfirullahaladzim. Viral. Kalau Nino tu. Datanglah kau geronggong. Gimang. Pola. Dalam ya. Mantap. Kali dia dapat dia dia mang. Malam ini dia. Malam tidur ya deh. Malam tidur ya dia. Pak. Video dia. Bukan foto. Ayah kau ya. Ya kau. Mantap. Orang mancing bintang. Bosku strike bos. Ikan kekitang bos di sini bos, atau ikan kepar. Oke, lanjut bos. Oh. Apa bosku? Iya. Apa tuh Mama. Ikan apa itu? Kitang bosku. Oh, kitang ya. Iya, bosku. Kita lagi. Jadi umpannya dengan anaknya. Tahinya. Sebut tahi bosku. Iya. Coba enak dimasak ke YouTube. Iya. Itu dulu ya. Untuk ini. Ikan apa tuh ya? Tolong diangkat ya ikannya itu. Oh, kitang ya. Ketang. Luar biasa. Oh, YouTuber gitu nih ya. Dari bawah dah.
Ini adminnya lagi kelaparan. Oh, video tadi malam masih ada Gun, kaki itu.